Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Tayyub, onorar bái ARB News Australia ttún. Aijja ekkán beci zoruri message Malaysia mazé asé dé, hás gorí Rohingya tarálla buli. Ehón corona virus or time hókkol decór mazé. Malaysia, ye Malaysia buli no, fura duniyair mazé. Hodún decór mazé hom fa zar ar hodún decór mazé daily beci fa zar. Ehón añárar Rohingya YouTube social media mazé hokkán video dahá giyé, ar uggwá de asé manúic Muhammad Jubair, Malaysia Kuala Lumpur ttún añárar eçé de asé call mariyóre hodún hotá zanai. Naki yián sóiyi, naki gollot, tuáñr support or zoriya, tuñí zodi sóiyi message añáráre gorót dite gele, añára yiánor babote investigation gorí fariyum de, zani fariyum de. Añárar koumottú passport tók ya passport no tók, añárar koumot asé insán, añárar koum hono rubbish no. Mojburir zoriya passport banai no fare deri. Híyanore oinno koume de asé, añárar koumore mojburi híyanor zoriya añárar koumore mari feli no faribo to. News óiye de asé aijja Malaysia mazé zetará niki asó tarálla buli, ar fura duniyar mazé asé de Rohingya leader tarálla buli. Ehón corona virus or time or mazé sóiyi hotá beci manúic mora zar de asé. Hodún maincé tax der, ar hodún maincé tax no der. Australia mazé yó de asé daily, haftar mazé de asé duibar tax loibolla buli hókumote request goijjé. Malaysia mazé yar age de asé Rohingyare de asé tax no lo, Malaysiar hókumote, ehón de asé Malaysiar hókumote de asé Rohingyare de asé tax lodde asé, Rohingya de asé tax dedde asé. Malaysiar híyanor hotá hoibar agottú de asé, añí Saudi Arab mazé ódde híyanor babote onorare jankari di. Saudi Arab mazé de asé ze vaccine Saudire maijjé, hé vaccine Rohingyare maijjé de. Vaccine or bútore hono forok nai, ar hono system nai, beggún ek dhoilla vaccine. Mogor under the 18, 18 bosóror lamat asé de fuain tarar vaccine edde, o 30 bosóror ora asé de fuaindor vaccine forok. Mogor ek dhoilla no, kiyólla 18 bosóror nise asé tarar iba gura fuaindor vaccine, uba de asé dhor maincór or bura maincór vaccine. Tin dhoilla vaccine asé, gura fuaindor, 30 bosóijjar, or 40 edde 50, 60 bosóijjar. Tin dhoilla vaccine asé, mogor vaccine beggún uggwá, system forok de. Te Saudi Arab mazé añárar Rohingyare vaccine maijjé, oinno decór mazé Rohingyare zade vaccine maredde asé. Te ehón aijja zeén naki onorar mottú añí rakíbolla buli sar, yián óilde Malaysiar. Goro dui tin háfta óiye Malaysiar tún de asé añárar hodún YouTubere vaccine or zoriya corona virus or dabai maijjé de, yiánor zoriya Rohingya mori zargói. Hodún de asé mori zargói de dahár, YouTube or mazé dahá zar. Kiyólla natok hoóde bade asé endilla gorí gorí no fare, inde asé real de etolla dahár dua. Beci manúic, hozzon manúic de asé corona virus or vaccine mariyóre de asé mori giyé buli hoi de asé YouTube or mazé tuler. Mogor Rohingya zubanor mazé tuler, iín zodi sóiyi ódde óite gele Malay zubanor mazé or English zubanor mazé tulon sa nizor koumor safety lla buli beca beci zoruri. Rohingya zuban ibá hono de asé añárar koume no buzé. Añárar koume buzé de, oinno koume no buzé. Añárar koumor de asé eddoke buzé de, ar eddoke no buzé. Zena naki zoruri news asé, yián de asé English or Malay zuban, tui zane de zuban loi de asé tulon fura duniyai funi fare fán, ar Malay koumiyo de asé zani fare fán. Malaysiar mazé hoódde Rohingya 810 zon corona virus or dabai maranor zoriya tarar intekal óiye. Ajib hotá. Beci sobtok kara de asé yián heran óda hotá. Kiyólla? Corona virus or dabai nelai de insanor jan basaibolla buli, corona virus or dabai nelai de insanore maribolla buli no. Zodi corona virus or injection or zoriya zodi Malaysiar mazé zodi añárar Rohingya morodde óite gele, yián beci serious case, yián de asé, serious óile de asé añárar Rohingya leader ókkolottún luwa foribo. Yián hoddúr sóiyi, hoddúr gollot, yián hono añára detail or sáte hoi no fari, mogor tuñí zodi sóiyi, ekin ekkalar sáte zodi sóiyi gán zodi añára hoódde óite gele, añára yiánor notija foijjonto de asé foóñsi fariyum, ARB Rohingya News yiánor de asé hortal gorí faribo. Te foila cúrur mazé vaccine. Vaccine maribar agottún de asé hókumote uggwá de test lo, blood test lo de asé, or corona virus or test uggwá lo. Zeén naki Malaysiar mazé Rohingya bái beradar ókkol vaccine or zoriya moijjé buli hoór. Tarar fuañijja ókkolor hañsé, or zinta asó de Rohingyar hañsé. Añára yián dorhas goríyum de ken. Tuñí vaccine dibar agottún, vaccine maribar agottún tuáñttu corona virus or test diya foribo. Zibá niki tuñí tax do, híba híyanor ekkán habos dibo, naki negative, naki positive. Negative, positive mani tax híyanor mani tax di baade tuáñr átot mani ekkán result aibo, result or maze detail leká tákibo. Yáttu ki tuáñttu corona virus asé, yáttu ki corona virus nái. Zodi corona virus nái, tuáñttu test loi baade test or maze leká asé de corona virus nái, te tuñí zodi vaccine maijjó, te vaccine mari zodi tuáñr zodi intekal formar dóite gele, híyanor sombonde vaccine híbar babote test gora za, fura duniyar hañsé luwa za. Toi ar zetará niki corona virus or tax dor, onora Allar waste tax or habos híyan azane felaiyó, mobile or maze photo mari rakó, tuáñr ma bafor eçe foóñso, tuáñr fuañijja ókkolor eçe foóñso. Kiyólla tuñí zodi negative ódde óite gele, tuáñr zodi abar corona virus or dabai mari zodi tuáñr zodi intekal ódde óite gele, híyan sobut añárattú uán lagibo, zendilla niki tuñí test dila. Tuáñra tuáñra zodi test or habos zodi híyan zodi nái de óite gele, tuáñra zodi mori zaile goi honó ekkán sobut híyan añára hásil gorí no fariyum, ar tuáñr babote honó kessú gorí faron na no, beca beci muckil óibo. Ar zin niki Malaysia r maze asé Rohingya bái beradar ókkol, onora corona virus or test dor. Habos híyan, test or habos híyan, message híyan, onor mobile or maze photo mari rakiba. Onor fuañijja sina funa maincór átor maze zate híyan foóñsaiba. Zodi tuñí zodi vaccine maranor zoriya zodi tuáñr zodi moot ói de óite gele, te añára vaccine tuñí test diyo de habos híyan loiyóre, vaccine maijjó de habos híyan loiyóre, tuáñr babote Malaysiar hókumotor o zibá niki corona virus olla dabai mare, tarár loi añára tuáñr right olla buli fight gorí fariyum, zodi tuáñttú zodi habos diniya táke de óite gele. Foila cúru mane tuáñr test dara honó corona virus or dabai no maribo zibonot. Test loi baade tuáñre corona virus or dabai maribo de. Hétolla buli tuáñttú, tuñí test diyo de, tuáñttú habos híyan leká foribo. Ar corona virus or dabai maijjó de. Añára Rohingya báiyain ókkol, onora de beci camera loi ekká dekká duro. Facebook or maze live goró, video goró, WhatsApp or maze video goró, ar zonore galali goró, maiya fuain loi enda fuda gorí hotá hoó. Toi tuáñra iín kiyólla gorí no faro? Honó uggwá Rohingya vaccine marer, híbare tuñí, híte vaccine marer de híbare video gorí ore recording gorí rakí fariba. Tuáñre Malaysiar hókumote honó koume kessú gorí no faribo, ar kessú hoói no faribo. Yáttu ki fuañijja banoi nái video goríbolla buli, héçe zetará niki dhaktor ókkol asé, tuáñr mobile gán diba, "Please can you take for some video for me when I take for a vaccine?" Añí vaccine mari de time ot tuñí añáre ekkán video banai dile ekkán photo mar. Iín mara fore de kiyólla fore de, iín evidence. Iín hoiyé de video híyan óiye de sobse boro evidence. Iín be gora fore de insanottú, akol bor fuainottún. Maiya fuain loi video call or maze lenda fuda gorí sai, photo net or maze de, híyan honó baduri no, híyan ore insaniyot buli no hoó. Malaysiar maze 10 zon manúic zade corona virus or vaccine or zoriya moot óiye buli hoór, te añára tarár fuañijja fuaindor hañsé, tarár ma bafor hañsé, tuáñr fuaye test diye de, tuáñr fuañijjaye test diye de, habos híyan añáráre foóñso. Ar híte ki vaccine maijjé, héndilla zodi photo táke de óite gele, onora zodi añáráre foóñso de óite gele, añára híyan de asé WHO r hañsé de asé, híyanor habos tuli fariyum. Rohingyalla buli kiyólla? Rohingyare protest goron fottí koumor hók or foroz. Añára dami decor maze edecitta nationality boni así, añárar hók bone de ken, añárar báiyain nizor koum oinno decor maze illegal zindigi gorer, tarare zodi musibot aiyé de óite gele tarare keéngori protest goriyum, yián añárar news or hók or añár nizoró foroz. Malaysiar maze zedún niki ehón Rohingya bái beradar ókkol asó, onora test, corona virus or test no dibar agottún vaccine totally no mariyo. Test di baade vaccine mariyo. Yáttu ki negative ók, yáttu ki positive ók. Agottú test diba, test híyanor result gán tuáñr átor maze rakiba, photo mari rakiba, tarfore corona virus or injection iba mara foille mariba. Kiyólla corona virus or dabai iba ehón duniyar maze fúna zar. Hokkán decor maze illa fúna zar, Indiar maze iba fúna giyé, corona virus or dabai mari duplicate goijjé. Hodún fake injection hodún de asé bar goijjé. Yián sóiyi, yián honó gollot no. Naki Malaysiar maze iba soler, naki no soler, añárattún, ottún maze añára zani fariyum de, zettún maze one test diyo de, yáttu ki corona virus or dabai maijjé de, dini yiánor zodi photo añáráre foóñso de óite gele, te añára dabai híba saiyóre, dhaktor ókkole discuss goríyore, ar tuáñr test diyo de habos híyan loiyóre, hondilla ken de, ken no de, yiánor sombonde añára mumikka loi zai fariyum de, noóile héddur maze tuáñr haim mora fán mori zagói foribo, ar tuáñr honó ekkán hóor atti no tákibo. Nizor zindigire kamiyab bana luksan no goijjó. Etolla buli foralika no hísabe de asé hámaka onorattú duk óibo, muckil óibo, mogor beggúnor tuáñrar asé smartphone asé, zetará naki vaccine test dor, corona virusor test dor, testor result híyan habos foto mari ore onor ma babore foóñsaiba, onor bondú bandóbore foóñsaiba, tuñí mori zaile goi añára tattú loi fariba. Ar one vaccine mari baiccó, vaccine mari bari zaiba de yad asé, nizore nizor de engori one foto mari fariba, nizore nizor de one engori video mari fariba, nizore nizor de one engori video gori fariba. Híyan tuñí video goille tuáñre de asé honikka mari no faribo, dóri no faribo. Kiyólla yián tuáñr right, tuáñr hók, tuáñr foroz. Ehón zin naki Malaysiar mazé corona virusor zoriya manúic moijjé buli añára Rohingya bái beradar ókkol vaccine loiyóre, vaccine mari zin naki manúic moijjé buli beci afsusor hotá. Te onorattú zodi moijjé de hítara zodi honó ekkán evidence hendilla asé de óile onora añárar hañsé foóñso, híte dabai maijjé de híyanor evidence, o tarfore test diyé de híyanor evidence. Yián zodi onora zodi añárar ere foóñsot de óile, añára legal torika loi de asé, Malaysiar hókumotor hañsé de asé, añára darhás gori faijjum, yián no fán, iín hoó de koum, iín honó rubbish no. Yián de asé añára request gori faribó. Onora zodi sóiyi imandari sára zodi añárar ere foóñsot de óile, te yiánor babute añára muúmikká zai fariyum de. Ar muúntu medicine corona virusor dabai mari bade bái bonain. Onora fola cúrur mazé test diba, testor habossan foto mari rakíba, rakíba ar injection marodde dhandilo foto mari rakíba, te foto in de asé oinno zonor mobile mazé falde rakíba, tuñí mori zaile goi, tuáñr babute añára case gori faribá, hókumotor loi duñri faribá, ar Rohingya tuáñr hókolla buli de asé añára fight gori faribá. Ei Malaysiar mazé asé de community organization in bana namor, hamor kiyé no. Ítara kessú gori no faribo. Kiyólla tarattú nizeyó illegal de yiánolla buli. Nizottú passport no de yiánolla buli te kessú gori no faribo. Añára Australia mazé así humanity dec, insaniyotor dec, yiánor mazé insaniyotor beci dam. Te añára de asé tuáñr sóiyi naki tuáñr duplicate vaccine mari mari félai de, naki de asé sóiyi tuáñr moot óiye de, yián añára fura completely ki gori fariyum, research gori fariyum. Ummid gorir onora muúmikká asé very careful gori ore soliba, ar hoiye de hotá hé motabek asé solibolla buli onora kucíc goriba. Honókkana evidence sára, honókkana proof sára, onora direct gori de asé corona virusor babute injection maijjé de mori giyói de, e hotá in netor mazé no tuillo, inor zoriya sobse boro criminal crime or mazé añárar koum foribo. Iba corona virus iba hono mozak no, iba beci serious mamela. Yiánore moza gori no loiba, serious hísabe de asé babibolla buli onora kucíc goriba. Ar beca beci cúkuriya, ar zedún naki báiyain corona virus loi zade intekal formaiye, Allah tabarak wa taala beggúnore jonnot nosib formok. Amin.